Là, sur la rive, sous les branches pleureuses, c'est la place d'Hélène. Elle est assise sur sa roche. Sur ses genoux, les pages et le stylo retenus d'une main, et ses pieds nus dans la rivière. Le courant lui arrive, cadré par 2 biais de galets qui l'éclaboussent en rage blanche. 3 blocs à dos d'hippopotame lui ont barré sa route d'eau. Il en écume, pour la forme. Un éclat blanc, la grosse voix, et déjà il engloutit en arc-en-ciel dans la lumière. Blanc, vert, soleil, son eau est irisée quand il arrive au pied d'Hélène. Des orteils l'ouvrent, mais il ne compte pas. Il les taquine et il poursuit sur sa lancée. Hélène pense. Elle aime ce flot vif qui caresse, lutine et renouvelle son interminable caresse. Hélène, d'une main, entr'ouvre l'eau qui court. Elle écoute l'instant. Une hirondelle rase l'eau et boit en vol. D'autres l'imitent. Toutes reçoivent une goutte d'éternité. Alors, grisée, elle stridule dans un tournement vif qui, entre ciel et flot, projette sur Hélène une joie incisive. Hélène, du plat de la main, rase l'eau elle aussi. Et puis elle retourne sa paume et ramène à sa joue un peu de frais. Elle contemple, attentive, l'arabesque des hirondelles, l'étirement de l'eau et le balancement des branches. Et dans le calme du moment, elle constate que vivre mérite une ferveur constante et que la fin d'une existence se doit aux ferveurs majuscules. Alors elle ne laisse rien perdre, ni le soleil, ni l'eau, ni la pensée, ni la tendresse, rien. Entre eau et ciel, comme l'oiseau, en un instant elle fait son plein de vie, par un moment de vide. Hélène sait un peu la sagesse des estuaires. Elle en est arrivée à celui de sa vie après le torrent de ses âges. Elle en sait les méandres qui tentent de garer des vécus écoulés, d'en niveler le souvenir, d'en terrer tant de roches dures. Elle en sait les bavures plus vite reconnues, les chagrins assagis bercés de mots frayés. À cette même place, Hélène aura déjà vécu pas mal d'automne. Mais il lui reste encore à faire et à comprendre. Il restera toujours à faire et à comprendre. Il lui faut achever ses deuils avant qu'elle n'inflige le sien à ceux qu'elle aime. Elle voudrait leur éviter quelques souffrances inutiles, qu'ils la sachent au moins dans l'axe du passage, avec, comme viatique, un amour profond de la vie qu'elle n'aura pas égaré. Qu'ils sachent ces défeuillaisons devenues claires, converties en dons à l'oubli, qui lui refont les fondrières de la route. Là où les hippopotames ont lâché la rivière, soudain, elle ne voit plus que des cheveux blancs, épars, pris dans l'écume tournoyante, et la mort il y a quelques années. Elle ne voit plus que leurs mèches fantômes qui descendent et se désagrègent avant d'arriver à ses pieds effilochés dans un silence qu'elle voudrait devenu oubli. Entre les cheveux blancs, l'eau verte du regard qui, lui, ne se désagrège jamais et qui attend et fixe. Tes yeux de torrent fou, aura pensé toute sa vie Hélène, et leur vision demeure inscrite dans le courant, vert émeraude pâle, jade qui serait translucide, au regard soudain rempli d'éclats orages, de dureté. Hélène a glissé et enlace la roche. Il faut encore pleurer pour laver tout ça. Elle est sans larmes. Les sources sont taries et le feu va la dévorer. Elle a fermé les yeux. Elle renonce. Elle lâche la roche. Hélène flotte en sa robe étalée parmi les crayons et les pages que le courant emporte. Elle n'en peut plus. Les bras en croix. Hélène est échouée sur le banc de gravier tout proche. Des femmes sont venues. On la tapote. Non, ça va. J'avais glissé pour rattraper mes feuilles. Elle quitte sa robe, on lui passe une large serviette. Elle sourit. Tout est rentré dans l'ordre. L'eau est à nouveau verte. Sa robe sera vite sèche, sur les galets tout chauds encore.
Non, non, vraiment, ce n'est rien. Juste, une fois de plus, Hélène aura voulu extirper les yeux fixes cette ombre menaçante qui la sème encore par surprise. Juste, une fois de plus, elle s'est battue et a perdu pied afin d'aller jusqu'au bout de la souffrance pour le coup de talon qui la ramène à la surface. Hélène, allongée sur le sable, pose ses regards sur les arbres. De loin en loin, elle les prolonge jusqu'à son village d'enfance où l'horizon est de forêt, de ciel penché sur les collines. Elle a besoin de cette force, de ce savoir venu d'une lignée qui a couvert sa marche dans la paix d'une vieille maison sous de grands arbres. Le frais tombe, balancé par des branches. Hélène doit rentrer. Le chien précède qui doit rêver sa gamelle. Hélène pense qu'elle ne fut pas seulement femme-objet, mais aussi son contraire. Femme trop, femme tout, femme comme tant d'autres à la vie confisquée, qui se créent autrement, sur d'autres plans, si elles le peuvent, sans y trouver jamais l'équilibre du corps. Le couchant est superbe. À l'est, une lune se lève énorme et presque ronde. Hélène fait un feu pour sa robe encore humide, pour la clarté de l'âtre et pour brûler les pages quotidiennes. Lumière brusque, papillon, lambeau de crêpe de deuil, avant de retomber en cendres. Un plateau sur la table basse. Elle grignote, le chien allongé à ses pieds. Et soudain, elle pense au portefeuille resté dans un tiroir tout proche. Dans une poche, il y a les 4 bouts d'une photo Polaroid. Il l'avait tirée, lui, à la sortie du bain. Le champ était trop court, elle est trop longue. Le cadran mal lui avait coupé la tête. Hélène connaissait l'histoire de cette photo déchirée. Il lui racontait tout. Elle a pris les morceaux et se reconstitue. Même sans tête, elle est reconnaissable. Cambrée sur ses orteils pourvoyés, les talons relevés et les bras en arrière, comme au tremplin d'une piscine avant l'élan qui les place en avant. Il est temps qu'elle brûle ces débris d'elle-même. Elle les pose sur la braise endormie. Soudain, une flamme jaillit au centre d'un morceau troué par un coup d'ongle. Le chien soulève une paupière. Hélène hésite entre une larme et un fou rire. Finalement, elle a les deux ensemble. Mais les larmes ont le dernier mot. Femme, nous allons, et le balancier de nos jambes enclenche l'heure. Perpétuel, il assigne le jour et entr'ouvre la nuit. Son tic-tac bat avec nos tempes. Ayant donné la vie, il nous importe qu'elle prenne essor. Nous redoutons la clôture des cercles, nous cherchons la fêlure qui en spirale érige. Les murs de Jéricho nous trouvent alertés. Nous tournons, inlassables, et nous créons la brèche. Nos trompettes sont silencieuses, mais têtues, et nous irons sans fin. 77 fois 7 est notre nombre, recommencer dès que franchi. Transcrite, femme, il nous incombe de flécher des chemins libres, de laisser trace.